Los kuv coj peb mus saib ua tsev na, nej cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, cov leej twg ho muaj paub maim xav hais tias yuav ua tsev no na, yam ua tsev zoo ces saib no na, saib seb puas nyiam xim mws na. Nyiam xim mws ces tiv toj tuaj tau na, ua tsev zoo na. Tej phe das tej no yog ntaus phe das thiab tus teej phais nais na no. Tseem tab tom tus teej phais nais tab tom tiav kiag los yog no, tseem kheev xim thav thiab tseem tshuav cov qhov rooj qhov rais no. Thaum xub tus tswv muab, tus tswv ua ces tsam no tus tswv ho kom rov qab tuaj tus teej rau ces tseem ua tej qhov rooj qhov rais no kom tag na, tej no tseem tsis tau tiav li na. Ua ntaus phe das tag, ua thav xim los txog ib nta no, tseem yuav thav los lawm hauv no kom tag lawm hauv no. Tej no tseem tsis tau laj ia na, tab sis mas phe das ces ntaus tiav na, phe das no, phe das nyib txhaj na no na. Tab tom qhuav tiav kiag hnub no. No tseem thav xim tas zog na, thav xim khoom theb lawm no. Thav xim khoom theb thav los txog tseg txij no tso. Yav no lawm hauv ces pua kaj loj tag, pua kaj loj tag ces pua kaj loj kas pwab tej tag tso mam li kev xim tom qab no thiaj li tsis pwab na. Cov phej nws tseem cia no, cov no na. Sab nraum zoov no tseem tsis tau ntaus li na, sab nraum zoov no. Sab nraum zoov ob hnub no lawv tus tswv lawv tseem tsis tau thav thiab tus tswv lawv nws cov niam tsev lawv tseem tsis tau phob, lawv tseem yuav npaj tso ces ib ob hnub no tso mam rov qab tuaj ntaus cov kas kab coj los yog cov phe das loj noj no na. No yuav ntaus phe das nyib txhaj ib yam nkaus xwb. Tab sis mas cov npua no, npua xaus no tseem tiv, tab sis tiv sab pem xwb tseem tiv tsis tau los tag. Sab hauv tsev ces thaum xub cov phe das thaum xub nyuam qhuav paub tag na no, tab tom paub, paub tag ces tsawv phe los tag paub tag thiab tseem tsis tau qhab, tseem qhab tsis tau zoo thiab tseem yuav qhab ib lwm ntxiv thiab mam li thav xim, thav xim mam li ntaus maiv moj tej rau na. Tseem tsis tau tiav. Thaum xub ua ces yog zoo li no na. Xub ua cov yuav ntaus phe das nyib txhaj tej ces xom cai tiv toj rau kuv na, ua ntej ntawm daim video no ces twb muaj npawb thu faj rau ntawm no na. Leej twg ho xom cai no los tiv toj los hauv no tau na yom. Tiv toj hu rau kuv tau. Thim ngas phob ua hauj lwm txhua lub sij hawm na yom. Sawv daws nyob zoo li ntawd xwb yom.